Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil ghurril muhajjalin, syafi'il mudznibin, imamil muttaqin, sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu azza wa jalla fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Al-ayah. Amma ba'd, hadratal kurama'i wal afadil, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Muhyi, bhâdhân kaulâ hormati Kiai Muhammad Qudsi, hafizahumullah, sa'idahumullah, ra'ah. Sè bhâdhân kaulâ hormati selaku pangondhâng, Sohibul Bait sakeluarga, Nanda Fathur Rosi, sarta sadhâjâ majelis keluarga, rahimana wa rahimakumullah. Sè bhâdhân kaulâ hormati jami'a undangan, para seppo, para anom, sapamiliyan, moghâ sami-sami ollè ridho dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èyatorè malem mangkèn kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng bâdhi rajâna sokkor abâ' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ta' sakonè' aparèng nè'mat, rahmat, taufik, hidayah, inayah. Tamana nè'mat sihatan wa afiatan wa salamatan rohani sareng jasmani. Sèngghâna kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malem samangkèn ampon èkarsanè bisa nyamperè undangan Sohibul Bait sakeluarga è dhâlem dua paket acara salameddhân, tasyakkuran SK sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' Nanda Muhammad Fathur Rosi, sareng paket acara sè nomer 2 èngghi ka'dinto anyo'ona tabarruk, du'a barokana para kiai, para ajunan sadhâjâ jami'a undangan, jhâman ana' bhâdhân kaulâ sè èparèngaghi asma Reza Maulana Akbar, ka'dinto bhâdhi èsabâ', bhâdhi èpamondhuk, èpaamanah jiwa ragaèpon, èpanyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ ngaollèya èlmo sè bânnya', sè nafè', sè barokah, sè ta' malolo ahiyas neng akal, tapè toron ka dhâlem atè. Pas abuwâ sèttong kayakinan sè mantep, sèngghâna bisa abuwâ amal pangabhâktè, ta'at dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jami'ah undangan rahimana wa rahimakumullah, utamana Nanda Muhammad Fathur Rosi. Samangsana Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam èpatabârin tello' fadl, tello' kaotamaan, tello' kamoljâ'ân, è antarana Sulaiman, ca'na dhâbuna Allah, pilih satu dari salah satu yang tiga. Jhâ' pas kala kabbhi. Macem tello', arèya akan disuguhkan, pèlè bâ'en. Satu dhâri tello' macem tèngka rèng-parèng sè lowar biyasa, èpon dhâbuna Allah. Sè nomer sèttong, bâ'en mongko bhâkal siap èpadhâddhi orèng sè milyuner, jutawan, emmas aonan, tegghâl ahektaran, sapè apasangan, èsal è bank aèssè pèssè jutaan, milyunan. Sèttong. Sè nomer duwâ', Bân èpadhâddhiyâ rato bân ko'. Sè nomer tello', bâ'na èberri'na èlmo. Pèlè sè tello' jârèya can bâ'na. Ana dimma, Bân? Sè èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Sulaiman berpikir, "Arèya ko' mèlè sè dimma rèya, yâ? Sèngghâna rèya bisa èkollè kabbhi sè tello' rèya. Coma, jhâ' ghun èbâghi sèttong. Sè duwâ' ta' èbâghi." Èparèngè pamangghi sareng ajunanèpon Allah. Mèlè èlmo bân èlmo bân èlmo jârèya pèlè jârèya. Kalè-polè kabbhi jârèya. Fakhtara Sulaiman alaihi salatu wassalam ilman. Artèna, "Ya Allah, ta' mèlè dhâddhi orèng sè milyunir, ta' mèlè dhâddhi orèng sè jutawan, ta' mèlè pangkat rato bhunten abdhina. Mèlè èlmo abdhina, Ghustè. Èlmo, èlmo, Ghustè." Akhèrra sareng ajunanèpon Allah, Nabi Sulaiman mèlè èlmo, pas èparèngè èlmo sareng ajunanèpon Allah. Èlmona Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam luar biasa. Bânnè ghun bahasa Arab, bânnè ghun bahasa Inggris, bânnè ghun bahasa Perancis, bânnè ghun bahasa Mandarin, bânnè ghun ca' Madhurâ, bânnè ghun ca' Jhâbâ, ca' Malaysia, bânnè. Èkollè kabbhi. Subhanallah. Sampè' bahasa-bahasana sekian macem bânnya'an makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Sulaiman ngartè. Cacana bilis. Cacana embi', cacana sapè, sadhâjâna èpangartè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Akhirnya, karena Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam èpaandi' èlmo, èparèngè èlmo sareng ajunanèpon Allah, nyamana ampon la andi' èlmo. Èlmo segala bidang, èlmo umum, èlmo agama, tafsir, fikih, hadis, nahwu, saraf, mantik, bân èlmo balaghah. Masya Allah, Allahumma ya salam. Yâ, èparèngè pangkat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabâtèr, pejabat tinggi, menteri-menteri agama, rowa. Aro bisa-bisa bânnè sakèng karna ollèna èlmo. Ollèna pendekatan bân pèssè ro sobu'na rowa. Buktèna, jhâ' mon ngorok salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Jhâ' ta' pernah nèka ka bâktona pondhuk. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Atas. Arèya dâteng Menteri Agama. Allahumma ya salam. Dimma pon kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bân poto-poto kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èwarisi èlmo pangaonèngan, maka insyaallahu ta'ala sadhâjâna bhâkal noro'. Bhungkana ètabu' sadhâjâna ca'-ranca'an wa-buwâna sadhâjâna bhâkal noro'. Akhirnya karena keluarbiasaan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Nabi Sulaiman èpangkat raja diraja, èpangkat nabi, èpangkat rasul. Masya Allah, èparèngè dhunnya yang amat sangat luar biasa. Subhanallah, sampè' mangkèn binè'na ajuludut ka kabbhi, Rato Belkis, Rato Saba ka'dinto. Bisa èkennèng. Pas adu'a Nabi Sulaiman, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati." Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Parèngè dhâlem hamba-Mu, ya Allah, yang pandai-pandai nyokkorè sadhâjâna rèng-parèng nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng ajunan, ya Allah. Dâ' ka bhâdhân kaulâ, ya Allah. Èparèngè èlmo nè'mat dâri ajunan, ya Allah. Èparèngè dhâddhi rato pangkat dâri ajunan, ya Allah. Èparèngè nabi bân rasul. Èparèngè arta yang amat berlimpah ruah, ya Allah, nè'mat. Parèngè sè dhâlem, ya Allah, bâgiyân dhâri kabulâna ajunan yang pandai-pandai nyokkor nè'mat ghellâ', ya Allah. An asykura ni'mataka. Dâ' ka kaulâ panèka bisa nyokkorè nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunan, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Syukur. Apa syukur? Syukur nya'-bânnya'an asokkor rato. Yang paling makan. Adalah asokkor. Èngghi syukur ka'dinto mengucapkan alhamdulillah. Dan dhâbuna Imam Al-Ghazali, mon sokkor rè pagghun di'-odi' bân alhamdulillah malolo. Èparèngè kaya, alhamdulillah. Ngennèng arèsan, alhamdulillah. Èpangkat sareng ajunanèpon Allah, alhamdulillah. Atani sapè, parèngè ta' ècapo' virus, alhamdulillah. Ngennèng arèsan, alhamdulillah. Mon ghun alhamdulillah malolo. Èskin bârâs, alhamdulillah. Marè ngakan, alhamdulillah. Ka'dinto ta' cokop, ca'èpon dhâbuna Imam Al-Ghazali neng è dhâlem kètab Ihya-èpon. Hakikat sokkor rèya ta' cokop hanya mengucapkan alhamdulillah, akan tetapi hakikat syukur rèya sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi lima khuliqa li ajlih. Atasarrafagina, ajhâlânnagina, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, dhâri sekian banyak kanè'matan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, nè'mat ghellâ' èjhâlânnaghi dâ' ka jhâlân sè abhâlâna ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Èrèzekè'è adhâ'âr, adhâ'âr, alhamdulillah, abâ' bârâs sehat, ènga'è bhâjângnga. Abâ' èpaandi' roma è sakètara masjid, jhâ' pathong-pathong malolo masjiddhâ, jhâ-majhâ asholat berjamaah ka masjid. Èrèzekè'è dhunnya, mayu jhâ' rè'-cerrè'. Èrèzekè'è bârâs sehat, torè aosaha kaangghuy sambhungngaghi silaturrahim. Èrèzekè'è pangkat, lho, pangkat ghellâ' èghâbây sandal kaangghuy èjhâlânnaghi dâ' ka jhâlân sè abhâlâna ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sekian banyak kanè'matan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, dhâri sè rajâ sampè' sè palèng kènè', "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im," akan diminta pertanggungjawaban bilâ areng-sareng la padâ ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, nè'mat ghellâ' bhâkal ètambâi sareng ajunanèpon Allah. Manabi bhunten, nè'mat ghellâ' bisa ècabut sareng ajunanèpon Allah. Ka'dinto manabi kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, mon terro nè'mat ètambâ'âna, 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 dhâri pangkat dhâddhi hansip, bhâkal èpadhâddhi apel, dhâri apel pola pas èpangkat èpadhâddhi carèk, dhâri carèk pola dhâddhi kalèbun, kalèbun ongghâ ka Pak Camat, Pak Camat ongghâ ka Bupati, Bupati ongghâ ka Gubernur, Gubernur malah mon bisa dhâddhi presiden. Dâ' remma carana? Sè nomer sèttong, al-i'tiraf min aina hadzihin ni'am, ca'èpon dhâbuna Imam Al-Ghazali, èpakon ako. Al-i'tiraf min aina hadzihin ni'am. Èsoro ako dhâri ka'dimma kanè'matan ka'dinto. Èngghi sè jelas, nè'mat ghellâ' ka'dinto èparèngè ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ ampon èako jhâ' dhâri Allah, abâ' asokkor, alhamdulillah. Sè nomer tello', nè'mat ghellâ' mastè èjhâlânnaghi dâ' ka jhâlân sè abhâlâna ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè abhâjâng salat sobbhu, kana'-kana' è masjid maos Al-Qur'an, adarus, andi' pèssè 5.000 rupiah, èta' ka pasar ma'-semma'. Marè ring-ghuring ako'no. Ya, ko' 5.000, wa' èbâghi ka orèng ngajhi sapanèka. Ngèbâ'âghi, jhâ' kaloppaèn, aèng. Aèng sadus. Ka sè gellasan panèka rè kenjâ' mola kènto bâgiyân dhâri sokkor-sokkor abâ'. Karna orèng ngajhi marè abhâjâng salat sobbhu, dhâng-kadhâng ta' mor-kemmor kana'. Bâu. Pas bâdâ orèng aberri' aèng, aberri' ring-ghuring. Marè Isya. Ghâbâyâ, Pak, sambi pèssè. Sè nya'-bânnya'. Billahi, ta' kèra matè, yâ. Tekka' emmas tello tongkol, enga' tongkol tello'an. Ta' èghâbây lu-bellu, rè. Ta' èghâbây lu-bellu. Jârè, jârè. Sè nyamaghi orèng kaya bânnè sè andi' motor. Mercedes, Caprice, bân BMW, Alphard, Pajero, Fortuner. Ènyama'aghi orèng kaya bânnè orèng sè tegghâl ahèktaran, sapèna pasangan, emmas aonan, pèssèna salbâ ka pèssè. Wallahi, dhâbuna Kè Ahmad Fauzi, bânnè kaya jiyâ. Sè nyama'aghi kaya èngghi dhiyâ sè bânnya' kamenna. Sè bânnya' kamenna. Karna ghu'-lagghu' samarèna odi' panèka. Pas matè kaulâ sareng sampèyan, tadâ' jaminan sakalè dâri ajunanèpon Allah. Tadâ' jaminan. Tadâ' jaminan. Kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mangkèn panèka transit neng è terminal ketiga. Lambâ' kaulâ sareng sampèyan transit neng è alam zat, alam roh. Marè èpadhâddhi erroh kaulâ sareng sampèyan èsabâ' neng terminal sèttong tempat alam zat, alam roh. Èjamin sareng ajunanèpon Allah, tempatta mewah, dhâ'ârna mewah, ènomma mewah, kalambhina mewah, tempatta mewah, romana mewah, neng è alam zat, èjamin sareng ajunanèpon Allah. Marè sè panèka ècapo' pa' bân embu' malem Jum'at manès ènè'-kènè'. Pas anjhâk sabulân, 2 bulân, 4 bulân, èkala' roh, ètarè' èpajhâlân dâri alam roh, nganè ka alamul arham. Èjamin kèya tempatta. Nyaman, nè'mat neng kassa'. Ta' cellep kassa', dhâ'ârna bân ènomma bâdâ. Napa dhâ'ârna? Yâ bânnè nasè'. Dârâ. Nyaman neng ka'dissa' kaulâ sareng sampèyan nyannyang. Allah, digoyang-goyang, kaulâ kok diayun-ayun, èngghi bâdâ dâpo', èngghi bâdâ nyampornè, digoyang-goyang sapanèka. Nè'mat. Èjamin sareng ajunanèpon Allah. Neng è alam dhunnya èjamin kèya. "Wa ja'alnan nahara ma'asya." Engko' adhâddhiyâghi teng sèyang kaangghuy kasab usahana bâ'na. Bâ'na èpatoju' neng è dhunnya, iyâ mara. Akasab usaha jami'na èjamin. "Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna tha'ama wa ma kanu khalidin." Engko' adhâddhiyâghi manossa, bânnè adhâddhiyâghi ta' ngakan, ghurungan dâ' ènto bânnè jhâlân samporna. Jhâlânna rejhekkè, jhâlânna nasè' bân aèng. Arè, arè, arè bânnè jhâlân samporna, bâ. Kajhâ' diberi dâri malè ngakan, jadi pakanna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân engko' adhâddhiyâghi manossa, ta' adhâddhiyâghi kekal, mastè ngakan, mastè matè. Èjamin sareng ajunanèpon Allah. Neng è dhunnya, "Ad-dunya mazra'atun lil akhirah." Dhunnya adalah merupakan tempat bercocok tanam. Mon la namen kaulâ sareng sampèyan, samatèna kaulâ sareng sampèyan mastè molong. Iyâ, mon ta' namen, ta' kèra molong, ma'. Tadâ' jaminan sè èdhâ'ârâ kaulâ sareng sampèyan ajunan sadhâjâ bân sè è tempatna kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, bhunga bân sossana kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ta' antamanna odi' neng è alam dhunnya. Mon bânnya' namen, nèsem è dâlem atè. Mon bânnya' rejhekkèna, bânnya' sadhâkana. Bhunga kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ma'. Bhunga kaulâ sareng para ajunan, dhâbu Kè Tuan Fauzi, sè nyama'aghi orèng kaya rèya, Cong, iyâ arèya sè bânnya' kamenna è sa'at odi'. Arèya kaya, Bu, la, Bu, can dhâbuna Kè Tuan Fauzi. Mayu'. Kacong, sokkorè nè'mat. "An asyukura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya." Bân nè'mat-nè'mat ajunan sè ampon aparèng dâ' ka na' poto bhâdhân kaulâ. Poto-potona Nabbhi Sulaiman ka'dinto bânnya' èpadhâddhi nabbhi bân rasul. "Auzi'ni an asyukura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu." Bân abdhina anyo'ona èpèrèjhekkèn kakowadhân bisa ngalakonè amal-amal sholeh, tardahu, sè ajunan ridho dâ' ka amal sholeh bhâdhân kaulâ, ya Allah. Ghi' tamenan-tamenan amal-amal sholeh kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bhâghus satarètanan samajâdiyân sapopowan. Nè'-binè' bhâghus ka kè'-lakè'. È sa'at jhebbhut dhunnyana rejhekkèna kè'-lakè', tettep sayang. È sa'at car-kalèccerran, tettep abâ' sabbhâr, can sè ghellâ'. Nya'-bânnya'an mon ka Mordâjâ. Jika ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Itu tandanya istri dunia, tak duitan dunia akhirat musuhnya Tuhan. Shallu ala Nabi Muhammad, tak ada gini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Pengajian, Pak. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية والمقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وأصلح لي في ذريتي. Abdhina anyo'on dâ' ka ajunan Ghustè, mandhâr moghâ katoronan dhâlem ka'dinto dhâddhi ana' sè sholeh, mon lakè' mon binè' dhâddhi ana' sè sholehah. Nèka du'ana Nabi Sulaiman alaihi shalatu wassalam. Kaulâ cè' bhungana, Pak. Kaka bân bânnè tang ana' cè' bhungana. Bân ghellem toro' oca'. Dâ' kasokan orèng seppo rowa. Orèng mondhuk rè tandhâ-tandhâna dhâddhi orèng molja. Dhâddhi orèng sè èpèlè sareng ajunanèpon Allah. Pernah ta' onèng kaulâ sè mator mon mangkèn panèka. Mon polana panèka, masyaallah, ta' patè kasokan bânnè pondhuk ma' cè' kabâdâ'ân. Lè' laèn sè kalapaten palèng bân ta' abina malolo. Tako' dhâddhi sè kiri bâri' panèka, Ma'. Ghi' anyar bâuna nyelledhung lagi, Ma'. Bâdâ kana' santrè kaduwâ, Ma'. Ghuru neng è lu-bulu. È tempo liburan mungkin mencari udara. Ka dâjâ pondok pesantren Kebun Jeruk. Pas alonca' neng è pananggungan. La ta' ghellem ongghâ sè sèttong, èlonca'è bân sèttong. Bâng ka kaki duwâ. Subhanallah, Allahumma ya salam. Kejadian sè èpakambhâng. Sè mènom-ènoman, sè kalèma, sè katello bengkak, sè kaduwâna kritis èghibâ ka rumah sakit. Bâdâ polè ana'na ghuru, ana'na ghuru, kancana kaulâ, alèm luar biasa panèka rèng Jepang. Sekitar pokol 12.30 temmo polisi ta' nanggung. Anak bapak kesangkut narkoba, sekarang juga akan diciduk, dibawa ke penjara. Akhirnya, anu, orèng seppo panèka, kanca kaulâ panèka, nyambut ta' nongghâ. Ta' ngantos kaulâ matè, ya. Subhanallah, Allahumma ya salam. Cè' sarana sè tèna' pergaulan, cè' sarana sukses ongghu orèng Yahudi bân orèng Nasrani. Orèng-orèng PKI sukses ongghu. Orèng di luar Islam, sè siap kaangghuy ngancor Islam, sukses ongghu. Utamana daripada HP. Lambâ' orèng pacaran panèka mantang kuku, terro lambâ' kan ora jadi panèka. Sè cè' terrona sorat panèka èpakèrèm 7 bulân ghi' ta' bâpa. Mon mangkèn pangapora, Ma', samangkèn, samangkèn kèya. Neng è koleman ghuru neng orèng binè' cè' raddhinna, ta' akeddhep èko. Akeddhep, kè? Sapanèka. Dhâggi' èbâ-amba neng è jhâlân, anu, anu, sama. Berapa nomornya? 087 8500 1997. Ketik. Dhâddhi ma' lakon ketemmo neng è talang siring, Pak, Mak. Ah, mangkèn, Cong, sènga', Cong. Alhamdulillah. Tinggalkan dulu sakancaan-sakancaan, berangkat bân merantau. سافر تجد عوضا عمن تفارقه، فانصب فإن لذيذ العيش، فانصب فإن لذيذ العيش في النصب. ما في المقام لذي عقل وذي آداب من راحة فدع الأوطان واغترب، من راحة فدع الأوطان واغترب. Imamuna Syafi'i, ما في المقام لذي عقل وذي آداب. Tidak ada kedudukan yang pasti bagi orang yang punya akal. من راحة, dari bersenang-senang, فدع الأوطان, tinggalkanlah tanah air kita, واغترب, dan merantaulah. سافر تجد عوضا عمن تفارقه، فانصب فإن لذيذ العيش، فانصب فإن لذيذ العيش في النصب. سافر, merantaulah Anda, mondok. سافر تجد عوضا, kau akan mendapatkan ganti dari orang yang kau tinggalkan. فانصب, dan bersusah payahlah. فإن لذيذ العيش في النصب, karena kesempurnaan, kenikmatan akan didapat lewat dari kesusahpayahan. Yuk kita singsingkan lengan bajumu, kerahkan tenaga robotmu, langkahkan kakimu, bân sè arep-arep tadâ' laèn. Du'a, pojhi, Fatihana, istighfar, Yasinna, dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Aman mon neng pondhuk, ma' aman, dinah bengong nyarè sè kabiaya. Insyaallah, bâ' manggil jhâ' kabâtèr. Teka' kanakan cocok, aku. Masya Allah. Bâdâ è compo' rèng matè rè bâreng, ta' tao ngajhi, Ma'. Kadhâng palèng keluarga dâlem. Abâ' kala' Qur'anna congèl, ngala' panondu' ka ghunanè ta' mo' kèng mangkana. Ta' tao matè ka'dinto. Masya Allah, Allahumma ya salam. Yuk, arèng bâreng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ pottra-pottrè dâremma sè adâ' neng sè bâdâ neng pesantren. Neng pesantren, dudu neng pesantren panèka. Jhâ' samèna ghuli panèka sè èolat orèng maos Al-Qur'an, apalagi liyaki, liyakiya, liyaku, litaki, litakiya, liyaki, naki, kiyaku, kiki, naki, kini, ko. Bâdâ sè ngapalagi pamala, Pak, pada kata, ala, banyak, Bapak, neng coba, ala, makala, ai, ko. Alfiya wa kullukum bitaqafi wa qala, juga aja nasi putih kuah merah. Bâdâ sè ngapalagi Al-Qur'an, bâdâ sè ngapalagi apa, sè cem-macem. Ayo, bâdâ neng pesantren. Apa nyaman? Satengnga bulân èkèrèm, bân minggu èkèrèm. Kèrèman sè bâgi ka pondhuk pas sè tekan abâ'na asla aswa. Bâbâ-bâbâ. Oh, kok ajâm moro jadi kèrèman dibâgi, kok pon bâdâ ngaraèn, kok. Ta' tao jhâ' mon toju' nèrèng towana sajân kènè', bânnè apa bâli bujâ. Mama ta' pernah neng pondhuk. Tunggu nyamanna bâlânjhâ. Korang pèssèna, "Bah, apa, Cong? Bah, apa kan ada pun, Bah?" Jhâ' jengkong, pondhuk. Masya Allah. Kita mendang gaji abana, Nak. Gendeng-gendeng kan dari iya. Padahal kan sudah iya makin kok, Pak, gendeng aman, Cong. Ta' manabi lanjhâ' kaulâ ghi' terros pangajiân Batu Bintang. Dântè'na neng pasar Batu Bintang. Ngèsèna walimatul urs neng ka'dinto. Amin, moga barokah sè duwâ'. Amin, ya rabbal alamin. Pagi sudah keajunan, Gusti. Oh, ya Allah. Amin, amin, amin. Mata ajunan, ya Allah. Tekan itu bisa, hadanallahu wa iyyakum ila ahsanil aqwal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.